apo doh ni? Ado godok merah, ado godok putiah, ado godok itam. Satau awak godok itam nyo ni. Ni tahu dini. Kalau godok merah itu ubio warna merah. Kalau godok warna putiah, ubio warna putiah. Kalau godok itam, agak aneh den gorengnyo. Baa tu? Karano aden capek-capek tu lupo den mambangkik. Oh, rancak lo ni ko yo. Uni ka mambali tu indak ko? Iyo, iyo, pailah, masuak, masuak, masuak. Yo, aneh-aneh juo godok 2001 ko yo. Yo, tigo raso kai. Iyo, bara ni bali ka banyak ngecek je ni. Duo lah ni. Duo. Kalau duo, duo 5.000. Kecil ni? Kecil 1.000. Duo lah ni. Duo. Kau ambiak piriang dulu ni. Iyo, capek deh. Ni. Kok kayo, kayolah surang, alun tantu denai mamintak, satuan duo sangko, denai hanyo singgah sajo. Asik. Tu lamanyo katan sampai rangkuangan. Ado katupek ni? Katupek jam bara ko, ko alah tangah ari. Ado dah lai ni, awak takalok tadi ni. Takalok, manga kau pakai carakuang kau? Yo, namo urang takalok tu ndak sempat bukak carakuang doh. Ni kamari dah ni ado gosip ni, ni salah makan ni, siko duduak ni. Apo tu ni, deh, pai wak lapa ni gosip lo. Alah makan ko ni ya. Gosip apo tu ni? Tu apo jalan sabalah tu, ha? Yo, patang tu nampak lo dek awak inyo pai ka pasa. Bilo tu ni? Patang, tu nampak lo baameh-ameh, tapi anok inyo ni. Iyo, pantuih inyo yang kayo di siko surang tu, eh. Kayo sombong lo tu. Iyo. Yo, kapalak den yo, banyak jo urang mambali kambia den. Sakik lah ameh den lo. Lai mode ko den banyak jo yang milik, apalagi den kaluan pitih den sadolah e ko. Tu, tambah panjang urang mancaliak den ko mah. Amuah stroke tetangga den sadolah e ko mah. Wek tambah tuo den tambah mudo. Wis, lalu jo payah kayo tu, nak. Bisa awak baraksi di rumah ko mah, kayo e rumah tingga ko, nak. Ameh kan banyak lo tu. Nyo kayo bali ndak. Bisa awak baraksi ko mah. Ndak ado urang kayo tu doh, ha. Anak-anak dulu doh kosong rumah ko mah. Bisa awak ambiak ameh, nak. Situasi aman, kosong masuk. Baraksi, baraksi, baraksi. Weh, manga ameh, weh. Apo ketahuan wak, ah. Di ma ameh tu? Ma? Oh, lengang. Bisa seorang. Wow. Lengang kamari, ah. Bisa baraksi ka mano? Wow, rancak tu urang kayo ko, nak. Banyak pitih mah. Deh, ayam den lah makan ko. Kurr, kurr. Manyo iko ayam. Kurr, kurr, kurr. Yam. Tah pai malalai ko mah. Dicaliaklah kambia den lo. ko yo, jadi jo den bali ameh ko mah. Den panek jo kiro yo. Kalau anak buah ko, abih jo pitih den lah kiro. Ndak jadi jo den bali ameh ko. Aduh, panek den. Eh, nak lamak baa parasaan den ko, yeh. Pintu rumah den lai takunci tadi tu. Ameh den banyak lo sinan, pitih den banyak lo. Ayu, pulanglah den lo. Ilang lah ameh den ko. Oh, ado tas lo. Oh, dompet eh, rancak bana. Baisi indak, kecek urang kayo. Indak ado doh, tadi malah dapat ameh ko. Eh, sia tibo tu. Lari deh. Non. Ah, bunyi suaro tu, ado urang di biliak den. Caliak lah lu. Nah, ndak ado urang doh. Suaro tadi tu, suaro tetangga banyaknyo, ah. Oi, sia tu? Kuciang. Kuciang aja bisa ngecek ko, aneh je. Sia ko tu? Oh, paja ko yang masuak ka biliak den tadi ko, anak. Berani ko maambiak anu den. Turun kau, capek. Turun. Oh, kuciang. Turun kau, capek, turun. Maliang-maliang kau, den kaduan ka Pak RT kau, capek. Ikuik den. Capek, ikuik den. Buka iko kau, Kak. Indak, indak, awak nan iyo doh. Capek kau maliang, mano? Capek kau buka iko kau, Kak. Indak, oh, bunyi ko nyo macam-macam, mano? Kau malawan kau, ah? Kaluan kakuatan den ko. Kaluan, kaluan, capek. Indak, biar main bunyi tu. Capek kau buka iko. Indak. Tolong, Milo. Wah, siap ni, dia nak. Tolong, tolong. Macam-macam aja lah tu. Tolong, minta maaf, leh. Maaf ni, Nak. Aku minta maaf, Kak Dan. Sejak bilo dia masuk ka rumah ni, ah? Ndak, aku yang masuk tadi. Mangapa di siko di halaman den, ah? Hah? Ada sadang maambiak jambu ni. Ndak ado jambu buah-buah di ko, nak buah. Capek, jago kau. Den antan kau ka Bu RT, capek. Capek kau, den kabek kau. Den antan kau ka Bu RT, ah. Capek kau. Manga awak ni kabek ko? Capek, den antan kau ka Bu RT, capek. Kau berani-berani kau masuk. Ado-ado se permen kini, ah, bantuak kaki. Masa iyo kaki nan den jilek-jilek tadi, ha? Ih, jamak eh. Manga dek Bu RT? Kau maliang, Nak? Sembarangnyo ni. Bu, Bu, maliang, Bu. Atu, atu, masuak lalu, masuak lalu. Paja ko maliang, Ibu, ah. Dima ko masuak, di rumah den ndak ado jalan doh, salain lubang yang kenek tu, di sinan ko masuak. Iyo. Mueknyo jari ko indak ado. Pintu Doraemon. Den halu je ko lai, tu kartun tu mah. Carito ka Ibu, baa caritonyo tadi? Tadi kan awak, Bu. Ah, partamo kan awak manjek situ, ah. Tu, ndak ado nampak urang dalam rumah ko doh. Tu caliak bunyi-bunyi mode mancik tu, ah. Mancik? Yo, tu. Pandai nah kau ngarang, mah. Masuak ka dalam rumah, Ibu. Tu tadanga suaro apo-apo tu, awak bae kabur, Ibu. Sangko awak maliang, Ibu. Awak tu iri caliak, eh, nyo kama-kama baameh je, Ibu. Iri bae. Tu untuak kana ameh den andok-andok ni. Ibu diam, Bu, diam. Kebetulan inyo lalu tadi tu rumah kosong. Tu awak masuak, Ibu, nyo untuak maambiak ameh. Nyo, awak tu urang apo iri, Bu? Apo nan awak iri? Awak samo-samo ciptaan Tuhan nyo mah. Tah, Bu, awak iri, kama-kama inyo masuak pakai ameh, Bu. Awak bingung. Iko yang kayak gitu, iko. Ibu diam, Bu. Awak tu bakarajo, ndak mangangkang je di rumah doh. Ha, ko pai lo masuak ka rumah inyo, tu kajang lah inyo. Kan ado maambiak apo-apo di Bu, awak pariso salah, ado baisi doh, awak pariso tas, awak pariso dompet baisi doh. Di kayu tu indak, itu imitasi lo pakai di Bu. Ah, cubo, Bu, kalau nak imitasi ge, ko, Bu. Ha. Aden mandok ameh ndak di rumah doh, di bawah tanah den andokan. Tanah mane, awak tu lah awak lamar sadolah karajo, tapi ndak namuah lah manarimo awak doh. Mangapa curhat? Uni, uni tu mah. Yo, iduik tu yo kayak gitu, bapaik-paik kito dahulu, baru basanang-sanang kamudian. Uni ko mah. Balaki-laki kito dahulu, basanang-sanang kamudian, Neng. Iyo, iyo, salah lah sakali. Ameh ko di ma dapek Uni ko, bakarajo nah Uni. Yo, den manjua karambia gai, bataranak ayam gai. Iko kan lah jaleh sudah lah handak Uni, nak diambiak barang-barang Uni yo. Ko Uni maafan atau indak? Ndak, rumah den lah terkontaminasi dewek eh. Tu ani Uni kini ko. Kok bawa je lah ka kantor polisi lai. Awak nan iyo ka kantor polisi lah, Bo. Eh, bawa ka kantor polisi, cepat. Ndak buliah, ndak buliah kayak gitu, Uni. Baa pun jo inyo urang kampuang awak jo. Nyo kan barang Uni ndak ado diambiak eh doh mah. Kecuali kok ado nan ilang barang Uni, lai bisa dikaduan ka kantor polisi. Indak, Ni. Anak awak banyak, Ni. Ndak paralu den anak ko doh. Kasihani lah inyo, Ni. Bawa mancaliak eh mah. Sakali lai kau buek mah, den tendang kau dari bumi ko. Tu lai tibo di bulan. Bagara-gara kau jo den. Ni, ni, permen, nak. Di ma kau ambiak tu? Di ma ni? Maliang kau kan? Nah, permen je, buek maliang lai, Bo. Baliak permen ni, nak. Ya Allah. Permen ni, itu lo nan ka dipangian itu lah. Kawan. Ada masuk berapa? Ya. Lah, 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 saling memaafkan je lah, lah. Uni kan aia lah marubah, nak. Lah, awak salasaian je masalah ko elok-elok. Kini ko saling memaafkan je satu samo lain lai. Yolah, masalah ko kan lah salasai kan, awak salasai elok-elok. Yo, maafan Ani. Makasih yo, Bo. Makasih yo, Bo. Pulang lo, Bo. Jangan lupa.